Asamari tango kukona na Richard Munyanja nikerugo kia nyama ya ward ngendete kuraiya abantu betwa nyama ya banga kire chikura lakini chikura jitaraika twa temire kolingoli na koransi de kia abantu betu babwate anene mono muigwete kera lituko tugotangasira abantu betu bakule twakoro bolingoli nabanyagetari bare nyama ya ward twaje kolire twanywa abantu betu abange bawo kwa na pressure esukari na alsas na yarasi ni kansa nero yajakere wasoime lakini endenke bengeringa omonda wikenya getari kero borero bwasamba ile mona somobere iye kwa abanyagetari kingongu na konyara korwalia yanya koba ya very expensive na kekyo twaimo na imoka ngalia abanyagetari korubosongo twakwana nyagetari elected niga story tukatebatea tware umuroberio bokoreta abantu beita sobwamo kobaringolia no kwego tumubere mborongole injutorore naki amanyinga komnyoka na kirege system cyumubere mbiyakire kera ego bantu baja bagundwa barwarire kerere very late so atebambya toreta abanto gaiga erinde banyare kolingoliwa lero program to bwate gaiga umuntu gaikiro litangani akwewe namba twarose na lechete sha ne ekwendea serikali insurance ya serikali ndo tanto etwaye bwata so bonge erinde banya konyora services kiraba konye mambya kera baratware mu cyando nde bonse igina giatu ekirega no tora ali tukolia lero kurwali na kolingoli abantu baito litukoligima mambi no tore nyama yegeti litukoligima na Jumatano no tore gesieri to kora iya yitwa ngokora gaiga erinde tunya konya abantu baito program yenye geta twabwata nene abosongo hospital njera bale goja abande mbeka mapema baje korora abantu baitosha na kobaji namba inda banyagetari baweka banyore chinga kichirera ICS bare na komanyana kyo muroira ingike sumbweto muroire erinde to kole bwango kera ndumeta abantu nabange bagoche ntunyare paimara batwekire kusaba asinge njokere wiki gotebeke no nabara ikisimito nyora chamatangane chinyinge kwanyore wiki munyama ya ward tubatanto karibu komi bakule na kigina hada dojo korobo tukimonongi kyabaita no buruire buratangeke na bono ntosireti abantu no monto moto mwatiri wakirenso kule eya chakere koleto we wa mato base family na yayo muntu igarogetu na kiagere to kule lakini kine ntoke gotangeka na ende na kinkora ya abantu baitando nsie sore tiagote abambu yole nere buyagenda asenya getariere chekiwa jobwanye kobwata sha nabokwenda ro chekiwe onye kwanyoke no borwire nabokwenda kurwaliwa tiakobero borwire bobere mubere mpaka bokobwe umaochi kobekwa ward makomaya kwarwa amangana yagachete goetera se omoisimi goito Munyanja nyagitari no erango chaturu twaranyora mario igo buna kwanire na batebire nga nabwata magania yo gotokonya kobwamo na bari barabarwaire namba ibere abantu mbaro bari babagotu batari kunyara goika ase bakogenda chinyagitari bagenda babeka chiraini omoyari bairana igo komoirana lingambu yamono ase omorobiri oye ekera achireiga anyare gokonya abantu abara bagotoke kogera oborwaire bwachire mono no bwechinengo na mauga ari ataikunyara togenda asata ekera tokorigereria iga tumanyite nga egente kenene ketokonye tubugima no munyagitari oyure oyomo borentire nyagitari aigange kotokonya egere tonyora mario ga bwangu muna bono iga nango twari kurigichi bese cyo kogenda paka busungu lakini bona sesa ulitoraiga muroje nona bangi nabagotu bachirari ya bacha no oyo buna bakororekana na ari pon smart asa Maria tanguruku Emmanuel Marasi Omayo seito ere asa kurunga Nyaikuro. So I'm a clinic officer inje asabani ya inje nterereta wanona twa omiranete na ba Bosongo from the Bosongo team mbangere sitenga mbadete wa chake medical camp wega se nyagitari yetu entwa baliganiti tukabatenga tiare really welcomed and tukaba assist in doing a campaign. We just wrote letters to churches, to schools, and we even used motorcycles to campaign yesterday. A program weno ko
made abantu mostly bale interior, so we wanted them to reach health services. When the one kale kujirisa mahali old people mbali koja banyora services buye ko sangibono abantu bakuru bali kunemeteke kusina which can not even help sometimes, and wasangi ntubwate amalio ya nyagitari. In fact wende kanyora abantu bwate hypertension, diabetes, mostly early anta bange they have hypertension. Kwa Lois Mokaya Manyara, mwenyeji wa Miruka Rio Chanda Market, naonde kamati ya market. Litangani kabisa yengwa ka mbuya monoso mheshimiwa Richard Monyanja. Sogo torentera amariogo gose abanyagitari goche goturwaria ange na mwatie kiro koigwa abagaka na bangina bande mbakonyara gotara gochisa tambisa kurigiosa marioga gotoka. Amarwaira abuchire senga kieye, marwaire diabetes, marwaire pressure, marwaire chinengo na marwaire ao bono saudi mono bantu mbabwati nibo buyaigo na marwaire abuchire bono Monyanja rende munaroche natigatorentera ngegaiga egere torwari gutwensi no embali batanyare goikase chinyagitari chikare nago ko register na bari batara register na sha igoto kumwaka no nambuya mono asamali tanguru kugiresi mukaya ubona ro mukaka wana karato weto mwisimi wa kutangaza nari ngutangaza ringi weta chipara weta nkaiwa ade yuma kabona na mataibona mambi to kuboka bona mapema togenda chato aturigererie turwariwe mwisimi wa tokoleire gintu kyukukumya maete no cha maiso arwarite ono gusinga ngaibona guchukurwari guchi okoenda guchigari kwate wiwe lakini dende akorete kintu kya maana yokoto Anje Thomas Nyanguto Bruno igonkoire ryo mheshimiwa ngambu ya mono na inde ase exercise kare tataige konya abantu baito eyo kworo kibunere puno mwana itokinete wa identify the problem chire nyama ya ward mheshimiwa Richard Monyanja wa identify the problem chire nyama ya ward na barorari abwate yarorekanire nga Nyasaye se komwanjeraire kerugeke na konya abantu baito igo ase exercise eke abantu baito ngokonya kabari rero iga Miruka mambi Nyamaiya kogenda guchie county ruguru mheshimiwa Richard Monyanja wa identify the problem chire Nyamaiya ward na barorari abwate yarorekanire nga Nyasaye se komwanjeraire kerugeke na konya abantu baito igo ase exercise eke abantu baito ngokonya kabari rero iga Miruka mambi Nyamaiya kogenda guchie county ruguru